Sentadilla pistol con apoyo y con peso. De espaldas a la silla, al punto de apoyo, selecciono una pierna, sostengo el peso al frente, tomo aire y voy a bajar. Controlado, fuerte arriba. Controlo, fuerte hacia arriba. Suave hacia abajo, exhalo y subo. Y se hace por ambos lados. Tomo aire, arriba fuerte. Bajo suave, subo con fuerza.